Pernah buka kulkas tengah malam? Rumah sunyi, semua tidur. Saat pintu kulkas dibuka, cahaya putih menyala. Bukan rak yang pertama kulihat. Seekor kelinci putih duduk di dalamnya. Dia menatapku sambil mengunyah wortel. Sepertinya dia juga lapar. Makna cerita, kadang yang kita cari tengah malam hanya rasa lapar, dan kita tidak sendirian.